Asam bulan ke pira kan? Mana yang di atas ini? Pejuang rupiah. Mana? Aduh, pagi-pagi kita pegang beli kopi. Kopi juga. Dari depe orang ni, buka dua pintu. Galang, Indosiar. Mantap. Ikang apa sana? Panjang itu. Barakuda itu. Kuda, bara. Eh, mama, ini barakuda, ini barakuda, iya. Ini bobara, bobara. Ini namadang. Namadang, lama datang. Sama deng mamapeng toh? Ah, itu. Oh. Oh, iya, eh. Iya. Itu cakalang. Cakalang. Kalau di basasangir, mamapeng, mama di pante. Iya, kalau lamadang, lama datang. Lama datang. Ada tu singkat. Sahamia, sahamia. Iya, itu nama Ismail. Ada bajual cakalang, calamari, balon telu. Berapa itu? Ya. Babelanja dang. Oh, nih, banyak sekali ikang. Aduh, fresko, fresko, eh. Memang. Dari mana ini? Pulau Pakitang. Permisi, Pak. Eh, gila, segar-segar, eh. Mana? Oi. Sandiri? Oh, so sembuh? Hah? So bae? Dong da pi rumah saki maitua? Iya, anu mo berangkat sebentar. Oh, mo bapriksa ulang? Oh. Nggak pernah beli kok, mau bawa. Alas. Mo bawa ulang? Ulang. Apa itu yang sehari dan kanker? Oh. Permisi. Anu. Hah? Acara di sekolah, dang. Oh. Iya, baru. Iya. Oke. Hah? Apa? Cakalang jo. Betul. Terserah jo, no. Ini berapa ini? 200. 200 satu tampa? Memang. 150 satu tampa. Berapa 150? Ikang dari mana ini? Dari apa? Wisata bukan? Oh, ngoni punya sendiri, lah? Punya sendiri. Iya, ada makanan dari Dari Tina Kare? Dari apa? Lupa? Bohongin. Bohongin. Dari ini, Pak Kamari. Banyak sekali ikang, mahal ya. Awas, awas, orang lewat nih. Awas, awas, awas. Banyak sekali ikang nih. Mar mahal no. Halo, sob. Oh, nyanda, dorang nyanda ba ini, nanti kita mo cek, kata dia. Siapa tuh? Ada murah tuh. Ya. Betul, ini dua. Iyo, jang dua salah ambe, no. Sini. Apa ini? Sagu, eh? Sagu. Oh. Oi. Lah. Ini tomat besar cuma lima. Kacili. 25. 10. Empat kecil, satu besar. Mama juga pulang. Ini dari mana ini? Nado, Nado. Oh. Angin punya Nado, eh. Kalau begini berapa satu begini? 15. Oh. Iya, yang halus. Ini produk-produk dari mana ini? Makassar, Kalimantan kalau itu. Oh, maksudnya dari luar, eh? Iya, luar daerah. Kong proses kirimnya pakai? Ini apa dang? Oto dang? Oh. Iya. Soalnya baru lia ini, no. Kalau ini di sini, kalau ikan manta ini kan, apa dia depe nama? Apa dia depe nama di sini? Bete-bete. Iyo, bete-bete ini. Bete. Jadi, ini satu baris produk luar samua, eh? Iya. Karena di sini Oh, samua ini, eh? Nggak ada produk dari Sangihe, eh? Ya, cuma ini, eh? Sorong. Kalau ini? Luar. Luar lagi. Ini enak nih. Kalau orang-orang dari luar daerah Sangihe, dorang tahu ini. Kalau rupa yang dari Oh, iya. Jakarta, dari mana itu, dorang tahu, dorang jaga makan langsung. Ini lebih bagus, no. Oh, ini. Udang. Ini bikin saus enak, no. Iya. Ini ebi, kang. Iya, ini ebi, Kak. Oke. Ini lah yang ini. Itu kerupuk tempe, Pak. Oh, kerupuk tempe ini. Kerupuk tempe. Yang ini toh ini. Berapa satu blek? 15. Dia bilang ini produk-produk luar ini. Ke mana dong pi kios dang? Oh, so jual. Oh, ibu ya beli? Berapa ini 1 kilo dang? Tempe 15 seperempat. Kong dia pe produk lalu yang dorang punya tabawa lagi atau so nyanda? Sana ada pa Uya. Yang sisa-sisa tabawa lagi. Sana Uya dang, depe anak. Oh, mana Uya? Oh. Mo jemur dulu ini? Kalau ini mo kita kase jemur dulu nih. Oh. Karena dia agak batebal. Anu, kerupuk tempe. Kerupuk tempe. Lia tu makaroni lagi gelap no. Udah. Siapa ada makaroni begini tuh? Merek Libra itu. Oh. Makaroni kerupuk dang. Oh, makaroni for goreng. Oh. Bukan makaroni for, bukan sama di ini. Ini goreng semua ini. Goreng semua ini. Oh. Oke. Ini le batata ini kan? Iya, batata ungu. Batata ungu. Dari Jawa sih ini. Produk Jawa no ini. Iya. Oke. Kasih. Batal puasa. Habis. Iya. Daya, eh. Di mana dong orang jual? Kurang di apa no? Di warung Moka. Apa itu? Apa kok ini? Oh, so porselin, eh. Nyanda, itu hari kalau di pinggiran coklat kan. Porselin, porselin juga dang tu hari dang. Yang pinggiran. Begitu. Oh, iya, eh. Weh, mirip. Pira ini? Tatelu? Iya. Tatelu, apa, 50 ribu? Berapa harga? 5 ribu satu. 5.000 satu ika? Iya, satu pohon. Ini mangan itu? Bagulu, kang? Ini. Oh, nae pese. Di mana kolam situ? Oh, iya. Kase. Kase, Kak. Dari Bandung. Ibu, berapa besar? Orang, oh, masih itu. Mana ada Tasya? Aduh. Ini buat motor nih. Eh, kencang laut nih. Dia ombak, eh.